chini financial year ni bwskango ba thanai bisini painani paithak jorao tini agriculture department bai tei horticulture department kwthalaiwi oro je tini kaisa program khlaikha, mo ekdom jorani bisingo khlaikha. Tamni hinkhe khe chwng kami amchaio tongnairok kwbangma borokno ajinani lama chwng naitugwi maya. O jorao chini kami amchaio tongnai chini dophani borokrokno kaisa ajinani lama sep rinani bagwi borok tini oro o program khlaikha. Omo simiya chini bwswlwi, maichwlwi, omorokno chwng bahai khaiwi narwgwi tonwi kaham khaiwi thinangni bagwi chwng borokno preserve khaimai, obono bo tini oro kok sakhamjak. Tini sara mane international eko o program, awareness program tini choliwi tongo. Chini o Ramchandraghat ni Poddobil block ni under o bo tini omtwino kaisa naithok program khlaijagwi tongo. Maichwlwi khwswlwi ni kok sanani thangkhai chwng kwbangma ukulukni kok sanani thang nango. Kwbangma maichwlwi rok agini jugni kwmani thangbaikha. Garo chikon, agini joldi, hatiya, mulai, motwi ahai kwbangma chwng mai bwswlwi rok kwma kha. Hugo siping, kwbangma jaga nagini siping rok kwrwi kha. Siping bo, siping kuphur tongo, siping kosom tongo. Nini maswi tongo, nini phantok bo podre podok tei bwswlwi rok tini kwmaui thangkha. Atharo mura rogo kaisa kusu jaga tabuk bo tong, ang thangkha aro malai. Aro kaisa ani sinijak tongo, Khosrai Tripura sub-zonal chairman. Bini yakni ang kwbangma khobor rok nakha. Tongo tabuk bo chini borok rok, kami amchaini borok rok kisa kisa aborokno khatungwi tongo. Abono product khaio, hugo saro khai kisa kisa khai abo narwgwi tongo. Kintu chini kami amchaio jara chwng somotolo tongnai, kwbangma borokno tabuk chwng aborokno khailiya. Khaiyani karon wngkha chwng sohoro thangbaikha, kebo establish wngbaikha, bazarni buini sarjak, swnamjak, abono simi chwng pai chanani rwngsugo. Chwng nije kisu khainani abono khai chwng swrwngliya. Mushroom ni dik theke sana thangkhe ang TTAADC ni prai 2 bosor chairman tongphuru kwbangma training program o thangkha. Aji chini borok rok kwbangma borok no interest kwrwi training o phaio, khwnai thango, tei aboni pore bo training nai thango tei khainani muchungya. Abono kisa check up tanwi, harpek swlamwi, chawa rwui bono khaui, bakuma hai khe perwi bono perinani, omorokno khainani chini borok seleo. Ang norokno sanani muchungo, aguli rogo tabuk, aguli kinar kinarni je buini dophani bororok tabuk likhumu chas khaiwi, school o thangphuru, school o thangphuru bag o twlangwi thango. Aro 200 gram, 200 gram, 200 gram packet khai thango. Khumulwngo bo ang nukha, chini Tiprajwk rok tabuk mikhumu periwi 200 gram, 100 gram khai packet khaiwi school o thango. School o bwsa tonna phainai rok, o buma rok khai nukha hwnkhe khai borok pai twlango. Tate bwsano bo bo school o tongwi kha, rang bo ajiwi mankha. Hwnkhe omtwi ya khe kwbangma jagao no choliwi tongo. Hwnkhe ang tini oro jaga phainai, chini o Poddobil amchaini lukurokno, norokno jotono nang sanani muchungo. Norok bo nogo tongkhe tei kaisa ajinani lama norok naidi. Chini oro agriculture, horticulture tongo. Norokno sorkari bagwi bo borok sep sak rinai, rang puisa bo chubanai, bwswlwi bo rinai. Norok sudu bono product khaina simi se. Bono nwng perina simi se, nwng abono kisa o check up no fungus rok jate wngya twi bithi bo borok nono sai rinai. Aborokno judi bo khai rima khai chao. Ang oro chini borom gwnang Deputy Director, chini agriculture ni wngkono SS no bo ang bono bo koinani muchungo. Apni somproti training program khaikhe kaisa leaflet swnamkhe khub kaham wngnai. Leaflet o khe Kokborok Bangla duita no norok swi rikha khe kaham. ADC haphang ni khe chwng booklet riwo. Booklet tai nini bibhinno leaflet rok chwng sapogwi riwo. Hingkhe bwtwi khe bo somoio chwng bono tamo khainani nang a kokthairokno swi rikha hingkhe khai jara khainairok abo twlangwi poriwi naiwi mikhumno perinani mano. Hingke mikhum ahaino nwng thak thak swlamwi bono khai rwkhe wngya, bini kotokgula eko tongo, niyom tongo, o niyomno nwng ma kharinai. Haisingno chini borok mane deputy director sai thangkha. Iko bai khe twi ma rinai. O spray machine hai tongo kaisa chikon, abo bai khe chwng misi misi ma rinai. Karon ang mikhumu chas khai naikha. Mikhumu chas khai naikha khub kaham pero. Hingke mikhumu bo bini jat tongo. Kiting kiting bo tongo, buar banai tongo, bubar kotor tongo, chikon tongo, bibhinno dhoroner mikhumu bwchwlwi ni upor depend khai. Chini borok bo bono kothok, abono koi khai mano. Agartala o bodoi bishal borok bwkhago kaisa tongna, wanjwi, bo sudu kiting jatno simi khaio. Bini abo khub khe kotor kotor ebong khub phalwi mano, bini abo bisi bui choice khaio. Hingke abo tai kisa kisa kothok wngo hinwi ang khnao. Hingke norok bo jodi nogo tongtwtwi, omo kunu jaga kanisa posa ba ada kani nangya. Norokni nok khungsa chikon tei omo kwbangma khe khachuwi ba berawi tei cha thangwi, wa bai cha thangwi rwkha khai, aro rwkha khai, khungo swrapsa wngkha khainai. Kintu norok khub sabdan. O borok bo mikhumu khaina thangkhe nini bibhinno virus rok wngwi mano. Aboni bagwi norok o bokhorogo tupi rok khubui thangwi mankha, mask rok khubui thangwi, yak rok sap sutra khai thangkha khai. Bono bini spray khaina rok, bibhinno khaina rok khai. Mikhumu waisa simi perya, waisa perbai khe bono twi rwui kaisa tonwi rwkhe ta waisa peru bo. Hingke aboni bagwino omo bai borok aji mano. Chwng norok tabuk oro school o phaidi, Don Bosco school o phaidi hingke khai, ba oiro no gana gini school o phaidi, norok bag o twi phaina ba saisa sini ba, ahaino bobo kisa, bobo kisa 200 gram, 100 gram pai gram khai, twi mano. Obo norok khai mano. Hingke khai oro to horticulture no tongo, nok gana o no chini office. Oro chini Devendra Babu song rok tongo. Borok bai jogajog khaidi. Sudu horticulture simi ajinani chwng o je khetoni hukbarni twi chwng ajinani kwbangma lama tongo. O lama sep saborno norok ta yakardi. Obotwi bo kwbangma chwng bo nano. Ang norokno kaisa sao nang, Bangladesh o bo kwbangma Parbotto Hill Tract o chini oro khe rubber kaio. Borok aro rubber kaiya borok, borok amlai kaio. Amlai kai tamo khlai, amlai borok ek loge 400, 500 buphang kaio amlai. Hatai rok eto kuplung khe kaio. Amlai no thai rwo. Khe thai khe tamo a amlai no bosor chukti borok phalwi rwo. Hingke borok nini 400 buphang, 500 buphang khe borok bwswk phalna 3 lakh, 3.5 lakh salwi khe phalwi rwo, pora bono phalwi rwo. Hingke o bui pai twlang kha. Hingke nwng abo bo kaham, amlai khub kaham tabuk. Amlai khub kaham. Tei kaisa khaio tamo aroni bororok kha burchuk. Kha burchuk rongo borok kaio. Kha burchuk khai chwng biscuit songo, Britannia, Thin Air rok thwno. O kha burchukno gura khai powder khlaiwi abono biscuit songo. Chwng tabuk je biscuit chai tongmani abo kha burchukni se. Hingke omo bo chwng khai mano. Tabuk ani para gana o bwrwi rok tabuk kwbangma khai chai tongo. Oro je chwng boni song thangkhe tabuk je kwbangma mung swijak rok, thansa ba bibhinno rok, oborok je print khaimani obo machine bo tabuk manthogo. Oborok bo norok khai print khai phalmano nogo tongtwino genji, norok blank paikhe, kuphur paikhe, abono print khai norok phalmano. Khe omtwi rok khai jara bwrwi rok, especially jara sikla rok, norok abono aji mano, retirement rok bo tabuk omtwi khai tongo. Hingke khai aboni bagwi no jokhon je kunu training o phaitai, norok kaham khe bwkha kosomwi khnadi. Tamo tamo sep tong, office bai jogajog khlai di, office bai ekdom detach ta wng di, norok office o thang di, swng di, bongni thani sep tamo tong norok no sanai. Hingke aboni bagwi no ang naio je bwchwlwi no chwng songrokhon khlaimani, preserve khlaimani, khatimani, logi logi chwng niji bo khai di. Jemon tabuk mwkhwtwng khai cha di norok, norok tamo hina mui fry, mui fry to onek jat tongo. Mui fry toksa rok hinwi tongo kwbangma chikon. Khe mui fry tabuk hybrid bo tongo. Pas buphang kai di, phantok mwkhwi 10 buphang kai di, phantok pas buphang kai di, omo khe norok khe bonani baire o no kisa khai chai tongmani. Hingke aboni bagwi no ajinani lama, nokni nijini doinondin, mane salbrum brumni yak khoros khainani bagwi norok ajinani lama no naitugwi nadi. Omtwi sep no tini oro norokno tubui rikha. Norokno tini oro training bo rinai, norokno bwchwlwi bo rijaknai. Mo ahai se baireni borok ma nang saimaya, kintu Tripura haste o tabuk bibhinno government scheme ni madhyome chini borok rokno rijagwi tongo. Hwnkhe chwng ST hisabe bises kore chwng facility bisi mano. Hwnkhe aboni bagwino subsidy bo chwng kwbang mano. TTAADC ni yakri bo kwbangma chwng machine rok rikha, mikhum bwchwlwi rok rikha, kebo kebo product khaikha. Prothom prothom o kisa selema hai, jokhon khe chwng bono bariwi phalwi puisa mankha khai, aphuru khai chwng kha swnamwi phaio, khlainani muchungo. Khe aboni bagwino ang jara tini oro phainai, norokno ang koio, norok omtwi hai program jekunu jaga hwnkhe khe kamini borok rok tubui phaidi, khwna phaidi, ajinani lama norok naitugwi naidi. Chwng sudu chakrini asawi tongma bai wngya, ahai tongphuru, nukhungo ahai tongphuru. Ajinani lama naidi, chini borok rok kami amchai thangkha khe ang nugo.